Manera a wordo bisa caba, dia 25 di januari ta e dia di Betico, caminda nos lo ta organisando pa cuminsa e parti mainta, manera ta custumber, e acto protocolar, cual lo tuma lugar na Plaza Libertador Betico Croes, cuminsando pa 8:30 di mainta caba lo tin e comienso di e acto protocolar, caminda lo tin presencia entre otro di gobernador di Aruba, mandatarionan y famia y demas invitadonan. Riba e mesun dia, diadomingo aki, pa 7'or di anochi, nos lo cuminsa cu e manifestacion cultural riba Plaza Libertador Betico Croes, pa cual awe nos ta invita pueblo en general, bin cu muchanan, famia, bin disfruta di un dushi dia di Betico. Manera ta custumber, riba plaza lo tin diferente actividad acompaña pa obra, arte, musica, cumindanan crioyo cu nos ta gusta come di e tentnan conoci riba plaza. Pues ta un dia di celebracion, un dia di hubilo, manera a wordo bisa caba pa e aña aki. Y mi tambe pasa un rato di programa pa e dia aki pa nos pueblo en general. Nos lo cuminsa cu un presentacion di nos himno di Aruba presenta pa e coro Rejoice di Sulaika Herman. Sigui pa un potpourri di bailenan folklorico, presentacion di tur nos ritmonan folklorico, manera tambu, wals, mazurka, danza, tumba, produci y coordina pa señor Freddy Trump. Nos lo sigui despues pa un potpourri di cancion dedica na Betico, interpreta pa Rachel Krijvanger y produci musicalmente pa señor John Francis Jacobs. Tambe nos tin un speech di nos vice-prome minister, Su Excelencia, señora Gerlin Croes, durante e anochi aki, sigui pa un expresion teatral di bida di Betico Croes. Mi kier esaki ta un parti esencial tambe, cu nos kier para keto na dia aki, e trayectoria y bida di señor Betico Croes, en feliz memoria. Esaki ta un produccion di señor John Freddy Montoya, cu lo relata e bida profesional di Betico. Despues nos lo sigui pa un potpourri di cahanan di orgel acompaña pa banda Arubaanse Muziekschool. Un produccion coordina pa señor Arthur Kelly y Carlos Bislip, unda tres of mas caha di orgel lo toca acompaña pa banda di Scol di Musica Rufo Wever. Nos ta cu un anochi di potpourri, nos a opta aki pa un combinacion pa asina cubri tur parti esencial di nos cultura. Un potpourri di cancion di tumba popular di dos gran artista musico, cantante y compositor legendario, señor Robert Chandor y Cassin Hill. Un produccion di señor John Francis, presenta pa John Francis Jacobs. Den transcurso di final di anochi, lo tin un presentacion di Touch of Steel invitadonan? Y nos ta sera e anochi cu un ambiente pa nos los pianan cu e agrupacion popular di Groove Masters. Pues, un biaha mas, nos kier a haci uso di e oportunidad aki pa invita e pueblo en general pa bin e dia aki, dia di Betico, diadomingo, dia di famia, y pasa un momento alegre den compania di famia y disfruta di tur loke e, e manifestacion cultural aki tin pa ofrece di ambiente, musica, obra y demas actividad na cu tin riba Plaza Libertador Betico Croes. Masha, masha danki.